kev no ces cov no tuaj twb tsis tau kev taug li ntshe. Ces tau hais thaub ntawd muab nrhiav ib chav kom dav me ntsis coj los thiaj li txaus rau cov khaub ncaws no. Ib tag mus no tej khoom no ntau luaj li na. Ua cas yus nyob yus ib leeg xwb los niam yus daws dom cuag daws dab na tais? Ub, koj los tom no los tais. Es koj pheej yws daws dom dab tsi na? Niam hais dab tsi na? Hais tias lub niag tsev no ti dhau tsis txaus txawb tej khaub ncaws no es tas zog coj txawb nraum kev no xwb, neeg tsis tau kev dhau li no, yus yws yus tej niag hauj lwm no. Tais Taub, koj niam txhawj dab tsi na? Kuv pom ib lub haib nyob puab kiag kuv tod na. Dav li dav, ob chav niam nyob ua ke os. Yog koj mus muag tod mas koj tso tau khoom mas zoo nkauj tshaj ntawm no ob peb npaug lawm. Ob chav nkaus nyob sib tib ua ke li no, lawv muab qhov nruab nrab ntawd tshem kiag lawm mas nyob kiag ob chav ua ke. Qij los tseem pheej yig tshaj ntawm no ho. No haj tseem nyob ze tom kuv thiab ces thaum twg koj mus ub mus no lawm ces tso rau kuv zov, kuv mam li pab muag nyiaj kom tau tsheej pob luaj nkaus zeb ho rau koj xwb mog. Koj tseem yuav mus txhawj dab tsi na, pheej yws daws dom daws dom dab tsi. Kav tsij mus nrog kuv nyob tod, thaum twg koj tsis khoom los tso qhib taj laj ntawd rau kuv zov, kuv muag tau tsheej pob nyiaj luaj zeb ho rau koj. Ho yog kuv ho tsis khoom los koj zov wb ob leeg lub no xwb los koj ces koj ho muag tau tsheej pob nyiaj rau kuv, wb tseem tau chaw sib tham, tau chaw sib zov tod sib tham li ub li no tod, wb twb tsis kho siab na. Es koj yuav nyob tej nyuag hab me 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 luaj xib teg no, rau tau plaub tsib nyuag daim xwb, tseem muab ib co thaiv nraum no ces twb muab txoj kev xov tas ces neeg los ces neeg tuaj nraum no ntsia ntsia xwb ces neeg twb tsis yuav koj li khoom, neeg twb tsis nkag tod mas. Chaw nkag los tshuav ntau, ho chaw tso khaub ncaws los tshuav ntau, koj los muag tod mas haj yam tau muag tshaj tom no. Es nws yeej muaj ib lub tod thiab puas yog? Kuv los yog tias muaj ib lub nyob ze koj thiab ces kuv yeej xav mus nyob ze koj es thiaj li tiag, thiab xav mus nyob lub es ob chav kom dav dav es tso tej khoom no los ntshe tso tau zoo heev thiab thiaj txaus tso, yuav xav mus yuav ib co ntxiv thiab no thiaj txhij os. Tej khoom no tsis tsawg xwb twb tsis tau txhua, twb puv lub niag tsev no na. Es seb neb tuav loo li cas, yog tias koj tias tuav loo thiab no ces kuv mam li mus pab hais rau koj na. Wb sib txheeb, wb sib hlub tag npaum no na, twb tsis muaj ib tug neeg yuav txawj sib hlub npaum wb li na. Wb mas sib hlub tshaj plaws, hlub qe mas yog koj tsis noj ces kuv yeej noj tsis tau li. Sib hlub txog npaum no lawm ces ob leeg mus nyob ua ke tod es mus sib hlub lawm tod. Tshav tod mas kuv qhia ncaj qha koj, tshav tod mas dav dav li no ces koj tso khaub ncaws rau ces koj cov khaub ncaws twb tsis tshua zoo nkauj los nws nyob dav dav no ua ke ces zoo nkauj ces lawv cia li nyiam heev ces koj ces laib muag tshaj plaws li na. Neb sib tham, neb sib tham yog tias neb txaus siab mus nyob thiab no ces kuv mam hais kiag rau koj es wb nyob ua ke tod na. Ntawd na, koj mus koj ho tham tham rau thiab, nyob los nyob tod thiaj li dav thiab thiaj ze koj thiab, thaum pais hoob nab tej los thiaj muaj ib tug saib thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Kuv mam mus tham rau koj. Tais hais li ntawd, yuav tau mus tshav tod nyob tod thiaj dav me ntsis tib dhau, tsis tau chaw rau tej me khaub ncaws li, tag kis yuav tau mus nug tau mus nyob tod thiab. Ne, koj seb yeej zoo tiag os, kuv yeej hais rau koj lawm hais tias kom los nyob tej hab dav dav li no mas kev nkag los los muaj, ho qhov chaw tso khoom zoo nkauj los kuj muaj, koj seb ne. Tso li no zoo nkauj npaum li no, saib raug qhov muag npaum cas. Xyov tom ntej no mas xyov koj tseem yuav tau nyiaj ntau npaum cas thiab lawm, lub hab es loj dav no mas ntshe twb tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws puv, nyob tod mas tib tib mas ho yuav txawb ntawm kev xwb mas twb thaiv rau kev tag tsis tau kev mus. Nyob tom no ces zoo tshaj li os. Dav li no ces nyiaj los yuav tau ntau, ho khoom los muaj chaw ntau rau. Kav tsij los nyob tom no wb thiaj li tau sib hlub xwb. Ntawd, noj ib qho dab tsi los ob leeg thiaj noj, ib diav dej los ob leeg haus yeej zoo tshaj li. Ub, tsis nco qab lub niag txiv tsawb puas tag, phauj muab rau kuv sav. Mus nqa mus rau tais wb noj tso. Ib leeg noj xwb lub niag loj tag npaum no, yus ib leeg niam cas noj tas, nqa mus rau wb ob leeg noj thiaj noj tas seb. Tais, puas tais, phauj muab tau lub niag txiv tsawb no rau kuv, kuv tsis nco qab nqa los faib wb noj, tam no kuv nqa los faib rau wb noj. Koj noj koj mas lub txiv tsawb na. Ib leeg noj xwb ces noj tsis qab yom. Coj los faib ib leeg noj ib yav thiaj li qab. Los, ces ua tsaug na. Qab twg, txiv tsawb no los yog txiv tsawb ntaj sav. Qab tiag os, twb yog yus tej niam tais tib lub xwb los nws thiaj tseem nqa ib leeg ib vog noj ib leeg ib kaug los yeej nqa los faib yus li os. Txhob yog yus cov niam tais mas ntshe tsis yog yus tej txheeb ze mas ntshe twb tsis tau noj. Qab tiag. Cas tsis txawj tuaj nqa mus pob niag xov no. Koj pab saib hab, kuv pais hoob nab tso. Tsis mus kuv mam saib os. Pab saib os. Tais, koj tseem los zov kuv lub hab tiag tiag li mas. Koj mas tsis zov los es, los nyob no ces saib ob leeg li. Kom luag tej tias yeej zoo tsis npaum yus cov viv ncaus sib sib hlub, muaj lub qe los ob leeg noj yom. Koj mas zov tau kuv lub hnub zoo tshaj plaws, yeej tsis tau muaj ib tug neeg yuav pab kuv zov zoo npaum koj li. Tsis los mas, qhov es kuv xav kom ob leeg nyob ua ke no ces txawm yog xav tau qhov kev sib pab es koj mus los kuv thiaj tau saib koj lub, ho kuv mus los koj thiaj tau saib kuv lub ntag lauj. Yog mas, zaum no wb tau los nyob ua ke mas wb sib hlub kom lub niag taj laj no mas ntshaw wb txhua leej txhua tus ntag na. Ntawd, sib ua zoo ces sib pab sib hlub. Koj khaub ncaws tim no, saib qhov twg zoo cas ces kuv yuav mus kho rau. Koj nyob, koj saib khoom no kuv mus tab lab. Ob txhawj, kuv mam li zov wb ob lub hab. Ntawd, saib. Noj yuav los wb noj thiab. Noj, ib leeg ib lub no. Siab zoo tshaj plaws. Thauj teb no ne. Noj kom tas no. Koj mas siab zoo tshaj plaws, yuav tej no rau wb noj no. Tsis tas noj mov noj tej no ces tso heev. Ces tsis yuav tej khoom no ua si txom ncauj hnub mas. Tsis yog yus tej viv ncaus sib hlub no ces ib nyuag qho luaj rau tes luag twb tsis pub yus noj li os. Tos kuv ho kom koj los nyob tom no los yeej xoom khua qhov kuv kom koj los nyob, koj mas hlub kuv tshaj plaws. Yeej tsis nkim kuv zog los qhia lub hab no rau koj. Nyob ntawm no mas yeej zoo tshaj li os. Lub hab no mas dab tib yog koj siab zoo thiab koj thiab. Mas tsis, yeej hais ncaj qha, kuj tsis muaj cov siab zoo li koj thiab kuv wb, cov siab zoo no tsawg tus thiab. Tsis yog koj thiab kuv ces ntshe koj twb tsis qhia thiab. Kuv yeej ib txwm siab zoo no. Tais Taub, koj hais tsi os? Koj saib hab, kuv pais hoob nab nrog kuv mam los. Koj tuaj los Hauj Sua? Kuv tuaj ncig taj laj na. Saib khaub ncaws puas nyiam khaub ncaws. Xyuas tej kab xev no saib puas nyiam, nyiam ces pab yuav. Koj xav tim no koj li los? No es nej niam tais laus li os. Saib khaub ncaws ntej li na. Tsis saib seb nyiam cov twg. Kuv nrog koj nyob tham pem ib teg pais mas pab koj yuav ib ob ce hnav. Ntawd mas tshav kub kub thiab ces kav tsij zaum no yuav tshav ib pliag. Tuaj ib leeg los? Ib leeg. Nkaum tshav ib pliag, tshav xab kub no. Koj tuaj thiab ces koj pab saib ib lub niag tab laj no. Niam tais xyov cas pais hoob nab no pais ntev luaj, kuv mus yuav ib qho zaub los niam tais los ces peb noj su. Ib pliag tshav ntau zog koj mam. Ntawd ces koj tsij pais kuv mam li zov mas, nyob tej nws los thiab. Ces koj pab saib. Pais tso los. tias niag niam tais ntawd nws hnub nab no twb hais ntawd rau kuv cas nws tuaj muaj fawm ib leeg ntawd. Tais Taub, nrov hnab os, kuv mob mob plab li kuv yuav pais hu nab. Pab nrov. Niam quav tias mus hu nab mus hu nab, mob plab mus noj fawm dua xwb. Kuv nim saib saib os, cia twg tuaj muab nyiag nqa kab txheev nqa kom tas kom nws txhob pom. Tais Taub, ces koj tsis pab saib hnab na? Ua yog, luag tseem ua luag li no luag niam khoom saib thiab. Ua tsi ntawd li. Tuaj, yus mus yus lub nab, noj fawm, mus noj fawm mus yuav khoom noj txawj dag ntawd twg nim saib. Saib seb kuv cov kab xev muab puas txhij. Tais Taub ntawd twb tsis pab kuv saib, lub qhab los lub qhab lawm twb tsis saib ntshe twb sab nyiag os. Cas nkim kuv lub zog caw nws los nyob ze kuv tom no. Thaum xub mas nws hlub hlub nws tsam no mas kom zov qhov nyuag hnab xwb twb tsis kam pab yus zov thiab. Yav no mus mas kuv tsis zov nws lub li thiab. Tais Taub ntawd noj dab tsi nyoos nyoos tsis qhia kuv, tseem tsis coj los faib noj, cas txawv luaj. Tais Taub, koj noj dab tsi cas tsis hu kuv li na? Tsis kam liam luag mas, yus tau tsis pub luag noj. Tais Taub, koj hais zoo me ntsis lauj, kuv yuav txhua thiab kuv yeej pub koj noj tas li sav, cas yuav hais koj. Ho yog, ua cas txawj dag luaj li os? Yus mas noj luag ntau tshaj los, kuv noj tib nyuag lub no xwb cas niam mob siab luaj txawm sim muab luag cem lawm thiab na. Tam no yus kuj los noj no. Hu yus, muab rau luag noj es pov li pov rau aub xwb, tos kuv yuav los tso, koj yeej paub xwb. Saib khaub ncaws, saib saib puas muaj cov nyiam os, khaub ncaws tawm tshiab xwb os. Txhob saib, khaub ncaws saib koj xev, khaub ncaws no tas luaj, saib koj xev. Koj xev no mam li saib hauv YouTube thiab saib hauv Facebook, saib khaub ncaws tim no. Saib khaub ncaws thiaj muaj cov tshiab thiab tej, koj saib tej xuv me luv luv no mas hnav tau mas xev xij ib yam nej mas zoo heev li os. Tais Taub no ua tiag ho, cia muab luag tus lub qhab coj mus ntawd thiab. Saib mas khaub ncaws me nyuam ntxhais los muaj, khaub ncaws nyuam tub los muaj, xyuas saib puas nyiam. Ua cas kuv twb coj los tod lawm koj tseem los muab coj kiag los tom no thiab na? Nws twb xub los saib kuv li na, kuj cia tsis saib kuv li tas, koj li kab xev xwb nws mam los saib koj li. Koj twb los txeeb kiag nws mus ces kuv kuj los coj kiag rov qab los saib xwb mas. Kuv twb coj mus txog ntua tod na, nws twb swb kiag hnab ntawm no. Nyiaj nyob hauv no twb thau rau kuv na, koj tseem muab coj kiag los tom no ua tsi? Tus koj tsis cia saib kuv li ua ntej, saib tag kuv cov khaub ncaws no koj mam li coj los. Koj cov thaum twg mam li muag los tau na? Koj tus ntsej muag ntawm koj na, koj cov khaub ncaws no na, thaum twg mam li muag los tau na? Kuv cov kab xev no cia ntev ces nws nplaum tas lawm na, nws txooj tas na, muag tsis tau dab tsi na. Koj tej khaub ncaws no thaum twg mam muag los tau los es tsuas los muab luag tus lub qhab txeeb kiag los rau tom yus li yus siab thiaj nqig thiab. Viv ncaus sib hlub mus no koj ua li no txhaum koj. Nws los tom no kuj los saib tom no tas nws mam yuav, yog tias nws txawj ntxooj txawj nplaum ces kuj yog cov niag cuav dag xwb, kuj tsis yog khoom qheb. Txij hnub no los tod na, yog tias koj tseem coj li qub thiab ces lub niag hab no ntshe twb yog koj phem phem lawv thiaj khiav mus lawv thiaj muab kaw kiag cia. Yog tias koj zoo ces ntshe lawv twb tsis kaw thiab os. Yuav cas yog na, lawv tsis muaj nyiaj lawv mus lawv xwb na, nim yog tim kuv los cas. Koj twb ntsej muag no phem xwb mas. Koj twb ntshaw los nyob ne, los nyob es koj mam hlub hlub kuv no ne, cas los nyob es kuv kom zov pab zov los tsis zov, ho tsis pab kuv muag khoom li thiab. Noj khoom los tseem noj tseg kuv thiab, tsam no no ces tseem txeeb kuv tus lub qhab thiab. Txij hnub no tod na, Kuv yeej tsis nyob li os, thaum kuv los mas yog koj tuaj ntxias kuv na kuv thiaj los na. Ua cas tsam no niam ua txawj hais li ub li no li koj, koj tus ntsej muag no mas kuv yeej tsis nyob thaj chaw no li os, kuv yuav sau nra mus hnub no mus li os. Yuav mus kav tsij mus los mas, kav tsij khiav mus kom ploj qab ntais kom tsis txhob hnov ib tug nyuag ntxhiab tsw ntawm no li os. Kuv yeej tsis xav kom cov neeg zoo li koj, cov neeg nplaum li koj nyob thaj chaw no li. Kav tsij khiav mus kom deb deb txhob tuaj li na.